Tō sport o tonga I tala o talonga I le nei fo I vaenga o le afiafi, ai fia le nganga, fia fo le loto le nei fiafi, wa maua se ava noa, ta ua o se ava no fa auro fo I le nei o le tātou wala leo, pia men sa moa po le lima tolu tasi PI, ya wa fo I le tātou fa tala noanga, ma le fionga, I le minista lango, ya po le ftalenga, ya fiu fa o le tane, I le nei fo I vaenga o le afiafi, ya wa le tātou fa tala noanga, inisi o vaenga tā ua, pei ona iai tā pena penanga, a lau toa sa moa lea ua lau manu ia tala I lunga o penga ta wha ilangi, pei ona filfili ai fo I se aso ua mawai atu nei, I le avatele ma le wha aloalo, ia whai leo vai vai tō tōlu manino, ma tō te tō lima ma wha wheloa I atu I lau fionga, ia lau fionga I le minista lango tā longa, ia lau fitalenga fiu wha o le tane, Bonifacio Vasa, ma lotso I fua manuia, I lau fionga, a fio mai matala mai, au le tātu por kalamina nei fiafi. Ia afiafi manuia, soifo manuia, afiafi le lei, I le anga le lei whaasoa o le tātou tapa au siri le langi lau, fionga le fonga le tātou porklami lau, fionga tō tōle manino, se lau le lei fo e whatalo whai le, mai mua whaafonga le tātou o tunu o, lo whapenao na lala ma papa aoi, na o te roe New Zealand, ia ai mesi fo yo, so se tu o le kelope o lo ma ua ai lau tō au nanga ma lo tō whita I tunga e se o tātou o tunu, ma lo le lawa papale I tūte ma whaiva o le nei aso. Ia malo fo ile tawata I lau fionga I le minista lango vaiane, ia pa ia wha leanga nuo le ata o toia, ia se mātou wha matalanga, ia nei sasi le la manga, I no me whaita wina leo so mātou whata waa, au le avatele ma le wha alo no le avanoa ua mātou maua, ia ua loa fo ia aso ua loa fo I masina talu na pale mai, ia vai aso talu na pale mai lau ftalenga, I le tofinga minista lango. Ia si o mātou visili atu, o hama I lau fiongai, I le tele o tā penanga, ia mesi fo I le o tātou iele nei fiafi o le aso tofi, aso iwa o ke topa, o hama I lau fionga, ia mesi fo le nei vai tau le tele o lo pisi. Ia, afi tai mo le sa no anga tō manino vai ane le whaafonga maua o le tātou o tunu, ia, tautala ma le whaaloalo, manatu I tauto e vai al falo oto I au nui ma o fa o sa via I pa ia ma o lunga o le tatu o tunu mai lava I o nao se I o nei ia o le tunu o sa li a via ia mama malu e mai lava I le amatanga I le ise vavi le ise ato na te tui tau utala ta oto pa mo utala pa ia nei ia pa ia mai se fo I o pa ia o au fa sisina o le tala le lei na tō whatua ai na tau se sau sema ma whanau no manu o waro tātou o tunu uma sa waringa o whaia nei. Ia le sa anuanga fo ia lau. Yunga tō manino e tu sa. Ia o lo o manu ia whaafitai. Nga le leo le atua e. Whapenao na fiso soa ni fo iso mātou vai ia me se oro mātou tiute e lango sua ma tui tua le fionga le minister te maalu ta ngā ruenga le fionga le minister e fionga te akontoina ia po to faya se o muri fasito mai o ia leo lo tu le foi o wale te wina o le sa folau o le matanga ruenga o talonga malanga o awale o le fia o tangata ia po le Ministry of Sports and Recreation ia o le mātou le tiute ia e pe o le mama fatu lava o le venga ma le ngā ruenga le taua venga le matanga ruenga ia o lo fita I tunga ma le fionga te mā minista ia o mātou whaiva e lango sua ia matui tua e fta tau le whaia le whaiwa fo I leo le tau tua vai ia vai ma lima I ai le tūlanga fo I vai ane ia le tāpua I mai e si o mātou I tū mālo I tapa au e whama whare o polo e wha ia o le mātou le whaiwa wha lango ia wha fiso soani ia e wha penao na tū I tua le fionga le tamao le mtanga aduenga ia e wha tino le au nanga ma le tiute ia o le si fo I tūlanga o le lao le lei fo I pata alofa I fo I suli ma feo ia me se o le whaafonga fo ia la to umai tono le mato I tu malo I pa ia I tapa au e wha ma whare uporo e wha ia teina ni fo ia mai lava I tu nofo ma ala tu nofo ia me se fo I ole tu langa I fito I tonu ia whare uru ma whare wheo sina wha pe fo I se veru ma whare afa ma wha vai o manu ia o pa ia o mato I tu malo ia fata lo fai nei vai nga o le fiafi ia o
tūlanga fo i o le wha moe moe ma le whiringa na iai o le atunu. Ia manatu awa no le leile ai, matua i le wha tā lofa, ia. Wa mai e le whiringa, wa tō le pule a le tua ta wala mai whina ngaro le atunu. Ia tātou walo, luma le tātou sa folau, o waso tātou sao ia manu vau. Ia e so ni fo ia wala tau wawa me ino le sa folau o sa moa. Malole sa noa i lau fionga ile. Minista lango fo ia tatu talonga ia pola ufionga fo le fai pule vai ane o mamalu fa ftei o le e fa ba i le tapo inga malu le tatu tunu o lo lala ma papa au ia tunu mamau lo mato te talo atu ma ana popongi e walo o tu fa moe moe a o la ta nga i le fofonga wa le tatu fa tatandonga le ni fefi la ufionga lo wa lunga o penga te fai langi pepa fa mtalanga ia le feelinga fo i pio na ia le tatu au le to Samoa awale alo atu moran ta alonga mo le ipol Pasifika. I lau fionga i lau sila, ia mese fo i le tele o tamafa nau le tatu o tunu longo hare ni ta alonga laka piliki. Alo fionga le sa peristine fo i le tatu laka piliki. Ia pole union le tatu laka piliki. Ia mo ile sau ndonga i lau fionga. Le sau sila i le feelinga wa ye nei i le tatu au le to Samoa pe ona alo i le fionga le faya o ngaunu le sunga i Bintaman. Ai lava to li o le afo o le morsi le fira fo ele o fionga me se fa fonga mo le tunu ia e o lo fa o lava ona ta o vea ia to finga ia ile tai fo o tato foi ma o ona tato la kapidi ki sa mo to finga Palestine te lo fo ta fa so ne fia ia o le mafu anga le o le mo le ava no fa so ia ona le pulo le o le Palestine o la kapidi ki sa mo ia manato le ta o to ia tu langa fo ia pero na ele feeling ale tunu uma le faia ale tu ala fo i tu finga i tono le parliament ia ai peole uno le sa nga ilava ma vatu le tarifa alo no ofisiri ngia e ta u fo il fa fonga le tato tunu pe tai o ta fa so le nefia te lo ngono le ava no le ia ona e o tu finga fa Palestine o tato la kapidiki pe ona si fio nei lava tu finga ia e o fu ala vale o nanga ide si tu tongi ia o lo fa pena ona o fo pelso le ola o na i tatou la piliki ia i tau ava me ina fo o na komiti fa foi ia e me se foi o le tau mawhainga o le tau wha mau popoina o le foi ta longa i tonu o tatou atunu i le tatou au moni ma wha mau ni tau ranga ia o le tatou pestima le ua iai e lo winga o le tala foi lea o le ele ngata le tupao ia o le tupao te maitai o alo mawhanau o le atu ua mawhai o na si o lātou a au. E whai ma awe fua mo le tātou atu nu. A o lea fo i se lau pasene lo lātou malosi. Free of entry. Fo i lea, e lea i se so ini manuanga, e leo i fo i se si wa i sto te o tātou atu nu o lai, si o lātou a o i aile o mwhai ona tā alo ona lai manuanga, o nisi e ini o lātou tōtua ngia tatau wha ale a inga i le teimi lea. Ia ai mo tatou au lava ia lawa filifilia ia o walo ma whanau o li matama i tai ia o tatou watunu ia o mawhai ona available ia a ma ofo a toa mai ia lo latou foi soifua ia e whai ma ave fua o tatou watunu o e ala i whetu Samoa ma toa Samoa le ni tau sanga le tamiru sanga o Pacific Championships o ro iai fo le nau ta inga ma le plan na tatou whai a onga mai i le lua tau sanga taluai ia e tau mawhai lava e whau tatou sa ma le tatou au ia o atu le tau sanga fo le World Cup ia ua matua i ta oto mai le ta otonga le lei ia tatou au mane i lua ai peila o tatou ia tau sanga nei wale lasi Pacific Championships nei ele ia ole ile i pola langi tau sanga fo peila o i le wa tatou la lata le vaiva a le ava no le le makua i to e tanga i tatou whaia o ngai au mai lua ia ele ngata mo se tali le leia wanta po inga le tunu u i le nei foi tausanga ia a o se ava noa mo ta penanga mole tausanga foli po le lola malwharoa Ma lia whawhitai lau fionga i le ta ua o vaenga ia me se fwoi i le ngata le tatu tō Samoa le ta penanga le fitu ia i le anga tu fwoi le ta alonga tele Maniu Sila o lolo loma nei le so se fulmaliva o ke topa ia te talo fwoi e mo se ava noa lau fionga e malanga mai ai whawhisili lau fionga i ta penanga la vaia le pulenga ia ai me se fwoi le tu tau se leni
ia o ale tapenanga le tatu pulenga me se o alo matama whanau ia le tatu tunu ia ua maualunga tu mati a fo ina latu tau mawhainga i le taalonga le nei laka piliki i to tono au sitalia me se le sila lalangi mata o tala fia ngai pea ia po o ngā fatia le tatu tunu uma le tatu uni ia le tatu faa le tatu board ia le faa tonunga o tulanga tau seleni. Ia, ole sau noa ngai tūranga lea o whiunga tō tōli. I te mine i rawa ia, i o tiu tēnā o tātou komiti whātonu. Ia, tau tala mara whālolo i nisi wheo tamari i o mātou tau mawhaia nei whāmo. O tiu te rawa lea mai rawa fo iai i tau sanga o tua na i sa iai fo ia nisi wheo tamari i sa tau a vea le sa fola o le lakapiliki pēra whiunga ia. Nga tanga loa sia te whafo ina sua i ma tui le tufunga. Whit ia ma mato umasai ai. O tiu te lawa lea ia e tau mawhai e a puti puti ia nei whaasoa ia. Ia awar tau mwhai ngau tātou au. O le lango sua ma losi lawa ia i ta amiusanga ni a mesi tātou international fixtures. O le tātou malo. Mani. A mesi lawa e tau wala mai le tātou naming rights lea o le IPFC fa po le IPFC. Ia o le alava fo ilae pata oto fo ile le fo ile tali mai ale board ia komiti fa tonu fo ile sifa ia to mai do lato a o fiso so ani ia walta mo fa inga fa mo ia fa ta se manisi fo yo o tato pa anga masani ia masani ona fiso so ani mai a ro fa o persa idinga fa o persa idinga o le alava e matuai do le nei te mi le fa inga ta fo tu langa tau te mau ainga ia ai le o no fo ia il tato la kapiliki ia mana pa anga me se fo nisi o tamali ima ila to o fo mai lo lato so fo e fiso so ani e tau mo fai ia le sa i dinga fai fa tasidia ina ia ma fai lava ona fa wow ia lo tato sao e tau tu el tato o tu no ia le talo la kapiliki pe ana si le fia ia li por la langilo oro lua le sa tato ta alo ai le final le World Cup ia o se mata ti a fatoa au sia lea ia o le lu i tele fo ila na nei teimi se i mai o mato ele ngata e tau mawhai fo ilea wasa ngata le tūlanga sa ia i ta tau ona tau mawhai ia toi au sia le e tūlanga sa ia i nau o ia i le final le World Cup ia ma o atu i sesi a si ke puilunga aku ia o le tūlanga la ia tau whaasoa ina o le tamau ainga ia o le tamau ainga o le atua i tele le mawhai le tangata ona ai o le tiutu le tangata o le sa ili ma tau mawhai fo ile a puti puti le lei ia o le mātaula na whaiva o lo whai teimine ia o le tatalo lawai le ngata i le malo ia o tātou pāanga ma tātou langonango sua a le tatalo fo ile atunu o le upu moni lawai e tōtori o le tātou tōtori manino o le afo o le tātou au toa Samoa pei fo o le manu Samoa maisi au tālo uma o au o le atunu o au o le atunu e le mawhai foi o mātou ia na o ni mea whai ngā ruenga le e tau aveina ma tau ava meina luna tau lo fa mau popoina le nei teimi a ole a toanga lava o leile atunu le ala foi le na mātou ti tatalo atu ai ma mātou tau le mau fa aurolo mau ia i le langolango sua ala tātou atunu ia e le ngata o lautou tāpua inga tatalo i le va pe foi tūlanga o whainga tāni teimi ese foi tūlanga o le whaasoa ia a o langolango sua Nang sua le fa tau tatou ticket o lo fa ftai le fiunga sa ori ia tuala pe stata malang Allen Stars mal Pacific isi mani tatou pa anga la vale o lo nga lu fa tas ia o lo fa tatou so upul va mal lak piliki New Zealand ia o le so ani tau fa tau inga tatou ticket a le saura le tatou o tunu e tau tala mal fa alo ia o le fa tau lo pe pa mata ia ona tatou fa feiro ai le malai ia e talo mai lau tanga vai o le atunu o lo la e lanu moana ia e langi sina pese e vala au fa malo si au ia e fa au sofia i mo nga luanga fo ile ia lo fa na o tato atunu ai mesi o le lata alo mo ta alo tu sa mo so mo to sa mo ma ko i we fale le tu pele valu sku li mata la le code ticket e fa tato family ticket na ia e lua tangata matua lua ia tamaiti ia e tatou silver ticket ia e fa solo tisi le fiala te fa fonga mai o le gold o le silver ia ma le bronze
ia e whasoro mai whapena. E tātou prawns ticket na ia fitu lima tā lai the family ticket e lua tangata mātua, lua ta maiti. E whi tātou prawns ticket na ia i tōru sifuru tā la tangata matua. Ia male sifuru lima tā la li tamaititi. O le tātou sa mori sire fia. A tumu malai. Ia ele ngata le whamalo si au mori ima tamaita ita aru. A iei fo isina vaenga o lo sa o le na ia le lau ticket. O le a maua le tātou au. Ia so ni tau tongi isi cost for ia mai isi expense. Ia mo nei tau mo whainga waile ngata tau ta alu ni sila. Ia so sfuru ima. Ta alu matonga i Brisbane na so lua sfuru. A tātou manu malo. Ringa kau ke whaino i Sydney. I resi lua vai aso o rumana iai. Ia e pe o le tau oto tonga na o nei vaenga i pe na efisidi tūlanga fo ile o tau se leni ma me whapenai whatupe. Ia ai o leo o tau tala atu. Ta silia sao o tātou atunu e fisosoane e le ngata o le vala au malau. Whamalosi e ala tātou awai whatasi. Ia a ole sao fo ile ia lea i lau pepa mata lea la whatau. Ia i eisina vaenga e fisosoane i fo i mo tau whatupenga o nisi vaenga o tātou whamoe. Moe nei? Whaaftaili sa unruanga manino i lau whiunga Prestene o le tato lau wafono i api o nei ta ua le ne fiafi. Moni au o loo ta oto ma la lango uma i atunu ma mao i ale lango tele le tato to Samoa. Whaaftai wa e ta ua vaenga i tau se leni a mai se fo i le alo atu ia i le ta penanga. Ia wafo i le tato tunu ina ia whaatau le pepa mata ia tātou fia whaatasi i le malai ia mai se lava le taalonga o loo whai le mātou lau whanua nei au kilani ia i le Mouse Map o le Go Media Stadium i le aso sefulmaliva o ke tupa i le nei fwoi masina lau a fionga i lau sila le tātou au a whirwhilia le fwoi usau no manino le fionga le whaia onga ulu ia wātam penanga nei ma mao le sila le whaia onga a wā le ipo le lalangi i lau a fionga o sau ta ofi o tala whiaunga ia tama foi o filia le wa ta ua i la to o avanoa ia mai se foi la to o lo tuto no ai nisi o fofuanga ai mai se foi la to fa manu alia i la u sila o manino ma ato to ta penanga le faya o ngaulu a wale alo atu i ta longa ia tau te feilo ai mo ai le ia nga ia tu mo le ipo la langi pe on ta o lo filu suma le ono ia o de chau no anga to manino ia o le matou ia va ai ia o e le ia se fai vai e asa ma se mau i le fo ise me e matua a to se lau pasene lona a to al matou tal tulunga ia o le pest le o e tape na ngale al fai a onga mal pulenga ia o me tau au ia pikinga o le au ia o le tiu te lava na mal ta fai o ia fai a onga mal pulenga e mulia i le a fo i le ipo la langi o mena tu por tau sang fo alo la o matua i avel fa mua i le tau sanga le nei i tātou tālonga le vai aso fou ma le vai aso i ona tua e fo i la e pe ona sila fia o le aso a ta e au ma le asto na i amata i on tu fatasi ia tātou pulenga ma alo fin whanau lai Australia ia ona ia i tā penanga masani ma tā penanga amata tu se foi o minimum standards ale e na au la tau ma Australia ia ona e il fuafuanga na son fou tau nu watu i lau whanua o tātou i Aotearoa New Zealand ia o le tāpenanga i al mātou wa e moni lava le tau e tau sanga fou le World Cup al wha mua le ave tātou tālonga tau sanga nei wa e tauna e le se a foi se a ngai tātou te vai mamao i turo i le me le taitai no o ia a o le tau a tele le tātou ruma le teimi nei turo le peolo ave il wha mua foi whaiva o le fionga i whaia o ngauru o au mai lua fitu Samoa ma le toa Samoa. Me sio pūlenga o au ne? Ma lo whaaftai lo fionga me sili leo ua whaafonga fo le tapo inga le tātua tunu i nei au kilani tamaki makoro a wafo i wha moenga ma le saunoanga ma malu la o fionga le Prestene moli le ngang whaaftai ia o no le manatu atu lava ia o tuto no ala o fionga i fuafuanga me se fo i le afiafi o tu neva i na le tātua tunu ia la fatu i sau noanga e tawalunga ele ta whaatata noanga le nei fiafi nisi o vaenga o totoe a wata penanga le tātua laula wafono ma le to Samoa ia o sau wha malusi au fo i tapo ina tātua tunu i nei au kilani a wale ta longa le aso sfumaliva wha mole no fio
ya na le tai a o le e mātou te le tau ana wina le tāpua inga o le tātou watunu. Ai na ona mātou whaololo ma au lava mama tau le mau ma te talo atu. I lo tau titi whaitama. Ai mai seo le sa o leo wa si i tai o le tātou toa Samoa ma le tātou fitu Samoa. Ia e mai se fo i o le ava noa ne o leo tātou tā alo e New Zealand. Ia matonga. Ia i le nei fo i tā miru sanga le nei tau sanga. O le tatalo lava ma le tālo sanga le tātou laka piliki Samoa. Le talo fo i le tātou o tunu. Ia mai Samoa nei. Ia wa fo i tātou o tunu i tupu mai e ta mari i ma whailaunga. Fa le tua matau sawa ma ta mai tai le lava loa o tātou o tunu o lalam papa au i New Zealand. Ia o le lao le leili nei e tātou te alo tāpua i a whaiva o le toa Samoa ma le fitu Samoa. E o pua fo ile le pese e masani ai e le o ni pepa na tātou masani ai a o mata na fisanga se me re siri fo le taina i lo le tāpua e mātanga o fio le tāpua i wha fisanga i to tono le malai i o i le Comedia Stadium po Mount Smart ia e tāpua ia whaiva o alo ma whanau si o tātou o tunu a siri fo le tātou o tunu i tausangan te nei ma tausangan mo e tā alo tonga ma New Zealand e makua i kum ki ngango ka leiro le pese ko nga awo ka fia pese ko ama ka ikar kai mi lang ye pese la utonga ho le malaya la fentalo nga ye te la ngona fo ya wai o ka ko pesa ka ko ka alo uma fo ya e makua i fa o sofia mo nga ruanga fo ile il te mi le lunga le malaya fa alo mo le tapo inga ya o le nganga fo le na te talo le tato o tunu ya e mo ni lava e fenga tane ya so fa yo le tapena ya so fa na u le so sa ia me se o tau fa soa fo o tatou o tunu a no pia ia te roni usi a ma tau te talo ia na tau to ia o tau tafa o a fo i wa nga fa de upolunga e fitau i le to inga fa mo nga ma so fa peni e ma wo me o mai le to mo wo te mi fa ye le wa ava no te mi mo nei o ta alo mai fitu sa mo ma le to sa mo i le malai ma le aso etas e matua fa maria ina lau se le ni malau mai mo ia ita longa e lua nei mo alo ma fa na o tatou o tunu o tatou sa fa fa tasilia ia e tu fa tasi o to fina ngalo ma tatou fisanga i te alo mai o walo atu ia ta pua ia faiva o le to sa mo ma le fitu sa mo o le matou le te talo pe na matou fa ia tu matou te mala mala ma le lo tu fa ngo fina ia so le tau fa soa mai se foi o le soi o tawati na e mre no pia iai na tunu ia ala mātou le te tānu ala mātou pa aurolo mā ia pa tau sau pepa matamata tātou fisanga iai ia awal tāpua inga o whaiva lo la e lanu moana man tanga vai e lea tunu ia tātou te fisanga ia awal tāpua inga o whaiva ia o alo ma whanau e o si o lātou au e whaima awe fu o tātou o tunu ia e ala le tālunga la kapiriki. Ia o le ava no fo i mātou te whaafita iai o tātou o tunu o lo pāpā au e New Zealand. Ia e tu sa o lo tau a sao tāua. Ia e fisoa soani pēa i lo tātou o tunu. E so se tālonga. O le upu moni lava ia. Ia e le o lilo i la loe lo upu a ore langi le sao o tātou o tunu. A me se lava o ia o lo tau pa ia ma lo tau maulunga o lo tau tautua ai tau malele tu lou. Ia o lo tau nopia ia tunu e mamau. A o lea lava susu el fa malama ma tiro mai i Jerusalem. Ia a wale tau wati na e o tātou o tunu. E whai o lona tau wati na i Samoa nei. Teimi fo ia e tau whai mai o ainga. Ia me se whai o tātou malo. Ia o teimi fo ia masi e to e tātou au taalo. Ia tau te leo whaatawhala. Te leo whaatawhala o lo tau walo ane lava ia e tāpua ia whaiva ma vane lau tau langolango. Ia ora mātou whaafitai lea wai. E le tupu peni tupi. E le tu loa le upu whaingo fi e le fua i tupe la au i tonu New Zealand. Ia ai le maia ina i lava. Ia loutou soi fua loto nuu. Ia ma loutou titi whaitama. Ia o lea lava. Le ala lea e a fo i vāvala lata ilo tātou. Maso tulu tulu ilo tātou nofo. A me se pe a ona masi sa moa i whaatama soari inga. Ia o lea mātou te whaaurolo ma au ma mātou te talo atuai.
ia e mawhai o ia whātau lau pe pamatamata ia tātou whisira whai lea so tāpua ia whaiva o alo matama whanau o tātou atunu ia lau whionga tō manino me se foi o le whāsausaunga se o tātou atunu o lo pāpā au New Zealand ia maso o stafo nera lo langi lo maua lau tō o nanga ma lau tō whitai tunga ia o alofa nā o alofa nei anga di leile atua I tute ma whaiva o lo whianga iai vai lua tusa le tua so tātou manuia whamanuia lau tō o nanga mo tō whaiva I le whaingo whia longo pui li o tātou atunu ia anga di leile atua I ea na whamanuia anga o le lao le lei foi whaafitai I tātou pāanga masani le tātou laka piliki Samoa meise o le tātou atunu ma le malo ia meise foi o tūlanga I tātou pāanga masani lava ia e whaapito foi le whaafitai le Longa saoli ia pesta kwa la tamalangi le whionga ia Ellen Stars ma le tātou company Pacific Easy Money ia o lo whai foi ma so upo le tātou laka piliki le vai ma New Zealand le tātou whaingo nei wha moe whaafitai lau tō langolong sua ma lau tō auto mai ia o mawhai ei lava ona whaingo fie wa le ngata lava I le laka piliki ia o isi tālonga ia me se so se wha moe le tātou tunu wha maruru foi na sau tō whaafonga I se nei afiafi se whaamtalanga foi e pā o papa I le whaafonga ia maru le vai e mātou te matua atu I lau tāpua ingi Samoa ia whaatawhia inu e rein tangata ono no fuai ia anga le leile atua mau se whainga maru longa mau voiso mātou malo se whaawa tiu te mawhaiva ia mau ala tō whaa lau whionga tō manino ia wau whaiva alo fia au malanganga I tumu whaalo alo Ia whaafitai lau whionga I le tātou Palestine laka piliki. E tu sai fwoi male nea wanoa tāua whaaro wa mātou mauina. Whai le leo vai o tōtō manino e whai mafonga tā momoli le tātou Polo Kalame nei. O le PMN Samoa po le Pacific Media Network momoli atu le nganga whaafitai tele. I lau whionga mole a wanoa. Ia tau te tala ai ma fafola le fala se I whailo le tāpo inga malu le tātou tuno o lo alala ma pāpā au I au kilani nei. Ia uafo fuanga le tātou tō Samoa ma le alo atu I whaanga tama pe o nei le fulma le iwa o ke topa le foi ua mātou sauniuni ia o tō tele lava o le foi o whioha ia mātou tā vale mafua I lunga o tā vale tu lou le whaafonga le atuno ia au tā pina atua I le tāpo inga le tātou tō Samoa whamanuianga le tātou ala leo nei ia maua pele malosi lau whionga le Palestine o le tātou laka pi Samoa me se le laulau afono ia awafu fuanga uma le tātou tō Samoa ia tau I manu le whai malanga mai fo ia awafu fuanga le tātou iei nei au kilani ia maua pele malosi lau whionga ia o alofa anga nama le tātou Port Kalamel nei fiafi ia whasoifu e nei lau whionga